Eftir að ég fótbrotnaði í tónlistarvídeóinu hans Bassa, þurfti ég Loki bara break from it all. Það er bara Loki búið að vera bara áriti. Ok, ég hef aldrei fengið mig tattoo og mér langar í tattoo. Patti, þú öskraði sko eins og stunginn grís. Ég er ótrúlega ánægður hvernig bókin kom út og ég er eiginlega bara frekar stoltur að sjálfum mér að hafa búið til þetta masterpiece. Ég er með tí. Hvað er tíið? Ég er að fara aftur til Akureyrar. Þú varst að flytja, sko. Ég er sjúklega spenntur fyrir því sem er að fara að gerast, en ég er líka stressaður. Tryggðu þér áskrift inn á stöðtvö.is.